fáilte go dtíon córá seo faoi ghéarchéim na Gaeilge tá reachtáil ag túris Puncaí mar chuid den tunscan tá bon im líana faoin teideal generalta láithreach bon. And is aim na nalt ó foilsiú ó hosíon tunscan seo agus aim an chórá seo freisin agus chórá eile reachtáil flamachchan seo. Tuiscint a chothú agus a phlé ghéarchéim na áirithe agus deisiúirt do riine bhfuil tuiscint speisialta acu nó spéisiar le acu sna ghéarchéimena seo. Deisiúirtóirí a phlé. Gharad a bechórda mar ná sort dasamid chórá an lainniu. Dat of bij de deis agus an nacht éisteachta tuairim an nachtan ó ceistechar le ling an chórá se agus feiciú troir bhfuil na litrecha Q agus A ag bun a Scáileán agus féidir tuairim nó ceistechar isteach ach clicáil sin. Agus an darnará tá takeíocht fáil, chuir fáil ag Parliament na Eorpa an tunscoil seo. Ach tá smacht omlan ag túris Puncaí ar na hábhar atá á blé agus ranú na léine bheits a labhairt. And is trí phríomh héama atá pléite ag go ggóháil maidir le tochaí na Eorpa, an chógáil Eorpach sa Parliament atá faoi chabatil ag láithreach bon. Ahrú éráide rud a phléamar cúpla mí hin, cuasaí agus cuasaí cóhéil an déan lehas agus ábhar an lainniu a bhfuil le cuasaí cultúir agus teanga. Agus tíama an chórá seo go samrach ghéarchéim na Gaeilge dulú chuidsaí ar nói ghéarchéim na Gaeltachta. Agus dírt faoi an túfás ábhar na min-ábhar a luan seo agus fágaméis sin go thomlan faoi na híana, mar tá sé seo pléite go minic ar mhórán meán agus ar túris Puncaí. Trúr atá a hananta bhfuil spéisiar le haca agus tuiscint ar le haca san ábhar seo. Tá fáilte roimh agus bhhailm iarr a bheith dosach a rá céisibh, cábhailsibh, agus labhairt ar fearthart ar nóméid faoi bhuair nearcha ar ghéarchéim na Gaeilge agus na Gaeltachta más an dá lehéad dar libh. Is mis Darach Ó Scolaí is Scríbhneoir agus foilsitheoir me. Tá má hach foilseachta héin le breach i món grathí ó nídú nicha ceithid, agus dóigh gur bine ma réimse stanóris héin an einseireacht, an litsíocht, an léthóireacht, agus banistíocht ar róbeg dhéal an airí le pobl tá scapi head agus hir. Rud amháin ar bhaid limsará, mar hús, gúil me arbhasach faoin téarma seo ghéarchéim. Ní héanam gúil lehéad an, ach ní braham gur chabhas rómhórgóine sa blé seo. Cé héanach ar nó goman an ghéarchéim le pobl na Gaeilge. Tá sin na ghéarchéim san Gaeilge ó 9 Deirc daoine eile gúil sin na ghéarchéim agan ó chaitheann tála siad sa híon. Cámad bheith cuairmach faoin téarma seo, cénach féidir a héanana gúil ghéarchéim gcuireachtáin, bítear a caintear a níos ar an ghéarchéim sa gcóras éideachais, sa gcóras scailíochta, sa gcóras níos scailíochta, an ghéarchéim sna meán Gaeilge, sna cláistí saora, sna hiarmhain scalnaí, sna ceann-eagrachtaí Gaeilge, i gcuilteoireacht na Gaeilge. Go dtibh ní minic íorta orm sa labhairt ar an bhailseoireacht. Íorta orm labhairt ar an ghéarchéim sa bhailseoireacht. Nis is cinnte nach bhfuil chuileathirt ar a bhíon agamsa nó ag foilseoirí. Ach a gcompráid leis na hánail eile san Gaeilge agus le go leor arnáil nach bhfuil san Gaeilge ní ghéarchéim í fan sa bhainse leis a bhailseoireacht ó mo híomhsia. Tí bh mug an bhfuil go núnach muid ar glósa ar an siar ghéarchéim nó, mar gur focaléad tá chluistí rómhainicián, tagann sé idir muid agus plé níos daimhne ar an ábhar. Ní léargam go bhfuil éon tíormagan ar rud nach ghéarchéime. Nó nach ghéarchéim go fóile, nó nach bhfuil bailach ina ghéarchéim amachsamach go fóil. Táim muid cuildíireach gláán ó bhunchéim go dtí ghéarchéim. Ríist mar dearm ní hé go me á héine gúil feibhní agan, ach is léir nachhfuil duine be mun sin na ríide géisteacht. Is mis Máirín na Eoin agus scoláir litríochta mécha an chuid is móga go na héal ag obair mar léachtar ag go láist idirchais á dearf freagrachtar maidir le múna na tanga agus múna na litríochta. Tá spéis ar le hagam sa litríocht mar alíonn agus mar litríocht agus a lé le nua litríocht na Gaeilge den chuid is mó a bhím.
agus tá spéise gom sa litríocht freisin maidir leis an ghaol idir an litríocht an gael idir an litríocht agus an cóhéach soch cheangóíoch, mar brenim an litríocht agus darna na litríochta mar chinnáirthe gníomhachas tahiste de héal na miontanga. Maidir leis an mór cheist faoi bhiontangachaí agus ghéarchéim agus dúláin. An dúláin is mó agus is bonú sí agus atá sé ahananta le fada ná an éagorthaíocht cuachta idir an bhiontanga agus an bhórtheanga agus an deacracht agus an dúláin leanúnach atá ag pobl na miontanga a go dríochtainna sé a chur inniuúil don bhór phobal agus ar a go chéana a chur inniuúil de locht polítíochta, locht genta agus locht chuirthahain policy. Agus braham go bhfuil an deacracht sin an táin ina bhfuil pobl na miontanga an ghaol leis an mór phobal. Agus tá an deacracht sin ar alach ag dul ngéire anis agus próisis chorlúchain mar chuid lárnach den déan lehas ranfortíoch mar atá sé orbert sa tíirse agus go hidirnáisiúnta cé go bhfuil deisinaí ag a bobbal inchar a bheith acu i bharbert policíthe. Tá míomhantáiste an a bhór ag éon phobal beag san próise sin agus is dóilm gur dúlan ar le in áíre de phobal na Gaeilge in a próise sin agus nachhain muid treéis techt go fóil ar bhealach sáúil le doling le leis na próis chóirlachain sin. Sílam freisin gur go bhfuil deisinaí ann inis ceisnatanga a phlé mar cheist écolíochta mar go bhfuil tuiscintí ag fása as gan fóbal faoi chuirsaí écolíochta agus braham gur chun lesan atanga a bheoch sé dá bhéad fé ceis na Gaeilge a cheangal go dlú leis a glár aibre inmhúnaíochta agus an chlár aibre écolíochta trí chéile. Is mis John Walsh Ollamh Comhlach le Gaeilge in Ollscoil na Héir an Gaillimh nó Ollscoil na Gaillimh mar a thuairfar oring galua agus táim is scoil na litríochtaí na scoil na deangach na litríochtaí agus na Galdúr agus chomáile sin is leis déin mé am chónanas i go láiste na ná na nólaíochtaí sóisialta agus an léon chealtaigh. Agus thosaím a gomsa sa tochangolaíocht luigh Máirín an tochangolaíocht buineann an tochangolaíocht leis an gangal idir an tochaí agus an tanga rá réimse léin atá áilmhór ionta héin agus anna chasta agus díríonn an tochangolaíocht ar nasc idir an dá ghinné. Tá séimar lethe gom sa bhartas tanga nó an policy tanga sin an tlí a goman institútaí gur chuige i le neartú nó lagú uaireanta tangacha tá go leor taithí going an stair ar hangacha a bheith an nimmelú agus á lagú agus tá taithí going ar sin darnú i gás na Gaeilge. Mad leis na dúchláin atá roing, well darnó tá pobl beag agus dá bhrí sin lag go politúil, tá an tanga imimethe sa chóras politúil, trácht míidir sin níos déanaí níos fuide sa seminar seo, agus is minic a bhíon an bartas nó an policy bearnach nó leabhrite. Agus darnó tanga bheonlathe nó miontanga is se an Ghaeilge le fada an lá, agus tá malartú tanga ar siú leis na céta blian mar a háráitigh daoine eile Róm. Tá míid fada go leor a raig ar an móthar san inis agus caafar a chur san áireamh go bhfuil cléichlú mithe ar an bobbal orláire go háirithe le 60 bliana nuas, cléichlú sochaach na muoich, agus is cinnte go bhfuil lagú déanta ar an Gaeltacht mar chud de sin. Ach fós caithimid a ahant go gurtar an tanga a raig fós ó chlúin go glúin, agus tá cainteoirí eile ann a halahíonn an Ghaeilge tríd an ggóras a dachas nó mar chora ar iireachtaí a bheochanna in áitní agsúla. Mar sin an bán go gahamid tógan deir. Go sílim gúil an dácail sin a bhí ag Máirín an sin an éaggochraíocht chuachta, gúil an éaggochraíocht sin dá hachanta, mar gur minlach locht leabhar an na Gaeilge, agus gur talúchaid a bheith a Gaeilgeoir Creidin, ar bhór a bheith imníoch a gcónaí faoin teanga faoi céimh daoine atá á labhart, cáil sé á labhart, cé nach bhfuil a labhart agus mar sin de. Ach mar le fill ar bhacail sin é gáisiméocht. Hála gohfuil sin mar atá tá mór a labhart an bhéarla sa tír seo agus minlach gatainna tá géisteach ling agus muide a fad tá labhart na Gaeilge, bhí a labhart go léithúil nó gomininic. Cud is féidir a dhéanamh faoi sin? Má tá é gáisiméocht an, céimar is féidir
Gémar féidir ling a thuirtear agus daire leis mór mar sin mór is cúise sin é gátraíocht. nó bhfuil taachtas Cetha gur túir me géan na foioi sin bháin agus tusa luúa. Well túir mé sampla beag an rud a bhí a gceist agam sa maidir leis na próisis chóirlachain mar hampla. Stoig gur beag duine mohan sin bíoch siad mar ina míl de phobal na Gaeilge nó ganiad a bheith nach néon tóch go bhfuil delúhaint idir an Gaeilge agus cuasaí éireachta sa tíir seo. Ach le déana bhí próisis chóirlachain ann chun stratéis éireachta na tíre a chin tú. Agus war an próisis sin ar bheith beag nach gá bhbliain, bhí cruinithe peblií fuairthas breis agus 2000 éineacht. Ach foilsitheoir an stratéis nua le déanaí agus pléiter, luiter an Gaeilge sa réimhrá agus deirtar at nítar gur chuid dhílis go éireach na tíre an éireachtanga agus chultúr. Ach an sin leanan an chápéis ar aig agus níl éon tagart don Gaeilge san na príomhrán agus a gápéis ina bhfuil téamí na stratéise áchar I láthair agus an chorchuige agus na pointí gníomh an élamad pointí gníomh. Now is sampla a bhí an sin de réimse stratéis náisiúnta a chaithige bheith in chuimsíthach agus tá an stratéis trasníon an stratéis réimsí agsúla den timpplacht isiciúil idir timpplacht náidir agus timpplacht hócim mar hampla. Ach ní ra bailach ann leis an tanga agus leis an gultúr sort dulláimsíthe a cheanga leis an rud. Na dá mar rud gur a chorchuige écólíochta ann, bheachantanga agus cuasaí cultúr fitte fuite tríd an stratéis sin, trí gach ile réimse an stratéis sin, mar deicfig bhfuil gael idir chuamh nó na timpplacht a fisiciúla agus áitiúlacht agus antanga. Ach tá an rud mar fróisis mar thora ar fróisis cóirlachain ina raibh 10 pobal na Gaeilge ach ní hól domsa go raibh pobal na Gaeilge mar hapla ran fáirteach sa bróisis cóirlachain sin ar bhealach a chintóch gemach an rud a ahant, ag level an policy ag an derigs. Tá sé sin ag tarlú ar fud na háite. So an rud a chachach tarlú is dócha ná godigfi ag puinte aigen, godigfi ag level an stát chóris, mátá an Gaeilge agus an Gaeltacht, le cosint le chuamhnú le forbert, mátá an achfan luach for seo, tá siad sásta rá go bhfuil sé luachfar, mátá sé luachfar, go bhfuil gá le próisis cóirlachain de chinál eile le cintú go gcuirtear san áirdamh nuair atá gach ile réimse policy áflé. Mar an rud nach bhfuil ag tarlú ná an cóthú tras rannach agus an cóhaidhrú tras rannach. Gur ar Gaeilge tá millián nuair chuid go bhile tuis nach chuirse de lábh suas agus nach chuirse dainach téisteach agus nach ruirse fecha de Comhlach an tanga. Well ní bhain sé chur millán ar phobal na miontanga mar bhí siad anna gníomhach madidir le hainachtaí a bhain le réimsí eile ach tá élam an próisis cóirlachain arsúil faoi láthair a meid implachtaí móra a chud a thabhchaí na tanga astruchtúrú na háirteisteméireachta mar hampla leasú curriculum na bonscaile agus níl na hac fan déana dáíre ag pobal na tangas dólam le inchar substantúla bheithechos na próisis sin ar fad mar a meach tuiscin da ag puinte aigen sa stát chóras go bhfuil gá le próisis cóirlachain ar le a chuirthaigh sort riochtan is na Gaeilge agus na Gaeltachta san áirdamh. So is ar an stát chóras tá an reagracht go isceal. An bhéting teachtarsteach an sanna chahal mar meam go bhfuil ceistile an sa chomá atá dúise ag Máirín agus sin má dhéchaid siar th an géad blian mar tá céad blian de bhartastanga a gin inis ó buíoch an stát. Gandas na hethra is súntasaí a tálathe ná go bhfuil an rialachas nó an governance mar a deirtar an éirle an rialachas agus na móin a rialachas atá going ahrathe ó bhain. Ths nímar amach le mó an a lárnathe ar fad ní gáchtaíoch an deir comisiún na Gaeltachtas sna feheadí agus measach an uair sin go raibh an reagracht ar an stát ar fad agus dábhrí sin ná gá rain rialtas ar lethe bhanú agus go dain bhlach sé trocha blian ar an stát institútí Gaeltachta ar le a bhanús na caigedaí. Ach an mún natá going inis
an mún na rialachas tá sé bhd níos scaoilte agus tá sé teacht le hathra idirnáisiúnta sa rialachas mar chur chuige. Agus seachas rialtas gur rialachas a going a bhd níos lehanana, a bhd níos mó agriochtaí páirteach ann ag leréil agsúla, agriochtaí neamhréaltais agus áisiíochtaí stáit, agus mar sin go bhfuil an áitina bhfuil an reagracht as chu a bhaim an folasí nó an bhartais, tá sé sin a bhd níos éigeinte agus a bhd níos diléire, agus buine a bhd níos mó dúchláin leis an bolasí a chur a bhaim. Agus faoi hiúnachar nua le brálachas agus le héad tugtar partnéireacht ar seo, agus dar nó tá corchaige partnéireachta sin a bhaist forras na Gaeilge ar an ngéile tá cosúd leis na heagraíochtaí Dónachach, dar nó mar chud an partnéireacht sin cuireach agriochtaí ar ceall. Agus mar sin is feibí seo bhaine leis an martas puibilí trí chéile, go sé bhd níos scapathe agus a bhd níos scaoilte ná mar a bhíoch agus gur próses a bhd níos casta é ó hebh rudaí a thuairta grí. Agus do rácht Máirín ar fróises chorliúcháin se táid ann agus cuma an dé an lathaisiirtha agus cuma na rannfortíochta ortha ach táim cinnte go measig éine ach lech páirt sna próses chorliúcháin bhfuil seanna dhechar beidir a chreidúint go néistir leat go dogtar clúas éisteachta déit. Táidir ná go sé. Be gan íon díon ar bhilgóirí ará nach bhfuil siad táid freigrachas a teanga ar bhealach ach ní locht agris ar bhórmhór. Ní chud de bhrúgrúpa ar bhórmhór. Táid tá simagan í leis na teanga ach ní honan sin agus aonach de scríú nó freistal ar chruinniú nó cruniú éire le rin réaltas tá séidirhís agus mar sin de. Darach dúirta go tú áras bhain bochail ghéarchéim, bhfuil tú cecha árasach? Well, sa deag an sin maidir sem dúirt Máirín sin agus an ceartaice ach beidir ceangan na feibbaí mór hagann sin ná nachhfuil urlairí agan sa ggóra náisiúnta atá méle. Láir muid go maith adran héin, bím de chlás an adran héin in Gaeilge, ach ní muid go maith agur héin inúil i méle go náisiúnta. Ní muid páirteach sa ggóra sin an chórá fi cuasaí éirta chu gas ní ramadáin. Mar a bhealachas dóigh go greidir muid nar chóir gur i méle bhechan chórá sin, ach cámad ghlacha leis go bhfuil chóra áireáin i méle go gahamid i bheitiste ar ggóra sin. Agus gahamid mu héine agrú in sníana, ní háda se ginál as héin. Behoorde mar ládíireach nó chu gunnach gatainine a géisteach. Mátá túir me bhí nó ceist le chur fáidir bheile héid. Ní lánach golgadí an crepa ag bonna Scáilein ciú agus clicáilir sin agus do thuir man nachta. Ceistí ghéarchéime bhí tú ceistí géir. Aní mar nó go bhfuil nachfuiltí go maith. Ach mar gonn se léile cuasaí feideachta is dói ar bhealach bhfuil deá scéile an ailseoir agam. Aber sinna blianta Ollscoil romsa ní ach dána an beg leabhar i meach fún ar moléitiise i léamh. Leabhar a bhrenn í heir go gás, leabhar héimeisfiánaí zéilí sin. Agus go dtíobhann is grúma go maith an síl a bhí na feilseirí in níidirnacha ceann ar thosamuid amach ar nobar seo. I gnáam sin ní ach idir cheirichéad agus míle leabhar sa ricló. Agus go dtíobhann beidir go mbeadh na blianta fada gur a fáil réile chud go na leabhar sin. Beg nach tíocha blianí stearnaí is beg lear nach ná an ricló míle cúp arla. Míle chuchéad ar leabhar ag údar atá ahananta nó mé fphobal mar údar. Idir 8,000 go 8,000 chuchéad a leabhar go fáistí. Agus go méid tasí amach a níos mar léthóir, ní dána an leabhar a bhacham ach lán an telf. Is tá go leor cúisní lei sin. Cuideachb nach manan leis a bhailseoireacht. Beidir a bhealach go bláthútíocht ar a bhailseoireacht maiall in ghéarchéim i gcúsaí eileháin sin teanga. Ach ceanganar dí is cinteachar leis sílam ná an réomhlóid tá teacaí slime an hóisialta. Ar nó tíomh mó gona ceantachaí gréiteachta tá ar bobbal scapaí. Tá gaigurí an nún sanáil a fud na tíide. Cheall pobl hirólaíoch, cheall siúpaí maithe leabhar, ní raibh sé éasca a chur aniúil go chainte Gaeilge gur léití seo leabhar agan. Inis gan tráchtar na leabhar sníal. A chanis bhuiachsa sin idirlín, tá leabhar a seacha an
gach seachtain haar lear, agus gach lá híb na tíide. Agus is siad am an hóiste a díad a thugan ar gomas, well, an teidirí nach chun ar gomas, an aber sníana. Níomháin go clubbaní leabhar in seán, ach tá snáhíní léarmheasa agus play ar leabhartha ar Facebook agus ar Twitter. Tá táchleisin le tíomh mo go réim sin na foilsitheoirta. Tá pobl fiúla in seán ar na man hóisiilta, rud tá táchtach san na cainteoirí minteangach a hóisle chéile. Is mar roiide stoi idir pobl atá na pobl íúla se an. A cuinemis, ní hanan pobl íúla agus daoine fiúla. Is fíorghine iad seo. Cuide cub san eiltas, cuide cub san altas. Cuide cub nach bháin deis an réige láir goléithúil, cuide cub a láir goléithúlaí. Ach tá deis cub an réige léamh goléithúil agus tá sé sin na tarlú níos mó na riamh. Bhúil siad a ceannach leabhar níos mó námara cheannaíos? Tá, gan doubt. Agus deir mé sin mar tasagan ar nó go bhfuil staidir ar bon na taide ar bon ag a ggóil ealaín chuna Ollamh cin spéis atá ag daoine i méil agus an Gaeilge i leabhar agus cinfág i gceannaíonn nó nach ceannaíonn ach siad leabhar agus feicmuid cin tar a bheits ar sin. Ach bhfuil tasará bhfuil cuasa Gaillimh ó híh léir de? Ardú bhfuil díoláin leabhar chuilir bblion le Hublin de benús am hepa. Mas be héile a fan tardú sin búin. Agus mór méide sin, agus mar de réir mar atá an tardú sin na tarlú tá méadú teachí ar an blé ar leabhar. Agus legur asta mór nach an pléis na tarlú ar an telefísnúir na meán náisiúnta, ach tá sin na tarlú ar na meán hóisiilta. Cúpla túra atá díreacht chuiristeach agin ar ciú agus ag an creapa sin ag buna Scáile. Cuimhín ó Coille Darach Ó Scolaí. Bhí tú cainte bháirín ar an stratéis éireachta a bhí agus an chapéis a bhí chuir le chéile. Déir cuimhín ó Coille gur chuir conú na Gaeilge aithneachta steacht d'éireacht éireann. Ní am rá bhealachar bin nach ra einachtaí a gur isteach bhí buinte go héin le hainach tá anna láidir gur isteach freisin mar chuid den chóirlachain sin ach tá bíon gné chaníochtú le buint leis an analí sé dhéantar ar na hainachtaí sin agus ar inchur an fóbail agus sin an áit a bhfuil pobl na Gaeilge faoi bhí an táiste. Ach dúirt le níos mórrá faoi na pointí a bhí ag Darach an sin, tá sé thar a bheith táhachtach go mbeadh lé ar na deascéalta, go mbeadh ábhar inspragathe, go mbeadh ahantas áthúirt de ghearchéim agus go mbeadh sé sin mar chuid an discúrsa anas gur féidir beartas a bhonú ar ghearchéim agus beartas a bhonú ar rudaí atá rathúil agus sílam fáiltíim rihan méid a déir Darach an sin mar is anmh a chluisean tú a lehéad de chaint ó dhaoine atá lé leis an Gaeilge ar bhún gnó agus ceamgúil sé sin anna hábhachtach. Dúirt sé rud eile freisin atá anna hábhachtach cuincheap an phobail. Tá cuincheap an phobail héin áirithe ó bhun le fad an láin is sin ar díire, but go háirithe de bhar na sochlúisteachta agus de bhar na nascachta atá mar chuid lárnach dar saoil inis ní honan an pobl cóhéanol an cóhéanol fuinúil fuinte sin a míoch Martin ó a caintear. Mar fiúáin na pobl is ar gúlta na pobl gailteachta is lú agus is imimlí go tíróíoch. Tá a dawchaí siúd ag bra ar an lehan vanda, ag brathar herví sí taistal. So tá ceist sin na sochlúisteachta ceist na nascachta digatí, tá sé sin caiith sé sin a bheith mar chuid an chóra. Agus crohíonn sé sin a héile castachta sa scéal ó hebh na planáil atanga dethir nói, mar is cinnte go bhfuil gá ag na pobl híróíocha le takeíocht agus tá an seachadó glúin go glúin, sin an áit a nachnítar a bhfuil feib mhór faoi láthair. Ach tá an gné eile sin ann agus is féidir bheith dearfach faoi elementí áirithe de sin ach crohíonn sé dacrach dé freisin is tócha ag level an bhartas. Just cúpla sarachmuid an cín é ó chuileáin a déir dachar a pointe gharach tá gá a déir é le hiireachtaí níos fearr an discúrs a thuirt cha fada leis sin ná an bhéarda rinn
toner quinn rinne se alt substantiúle der foi radio na Gaeltachta le déanaí sa Journal of Music ach níor lean an díospóir a hilan pí scríbhneoireachta sta meán bhéarla. Donlab crábh sé der meassan bhfuil gá le fís nó náisiúnta don na Gaeilge agus páracha chéara a der go bhfuil mátáid cholág sinna der pára cinfá go lúitar lucht na Gaeilge go leiúil ag trachtar na meán béarla chean duna brú rúpaí stochaireachta is cuachtaí agus is éifechtaí thua agus háas. John, bí tusa cainte sin imimeliú na teanga. As chuir min cheisiir sin gur gá a phlé, tá teanga imimeach bhealach amháin, hála gur minlach beag atá gá labhairt. Níos mó ná mar híiltar uaireanta ach fós minlach. So ceir is féidir a dhéana ag an leibh polú le gomeach na rudaí, cuimhní mar hampla an 8 deangach éifigula, hachtú le goid céir a bhío hin, agus a lehéid agus caiintear an stratéis teanga. Ceir is féidir a dhéana nach bhfuil a dhéana nó nach bhfuil a dhéana sách láidir. Anú na teanga a imimethe go meach na rudaí is gá a dhéana ar bhaile leis a dhéana. Se tátanga imimethe sa chóras polúil an rud a bhí geiste gom lei sin nuair a chéimiid ar an socrú institúte Chathair más máile tá rain na Gaeltachta gaingach dar nó tá sé cíing de réimsí ibre ag rain na Gaeltachta agus a hanítar an raing sin le fad an lá mar an raing is lú cócht agus is lú túnachar ó héh an réaltais agus fiú cuid na Gaelinge an raing sin tá sí site i bhd ó bhleat lia i bhd ó lócas na cóchta i gúnta na Gailí go na mara. Mar sin feib mhór in Eoin rudaí forrásacha sinniúla bheith ráite i Catherine Martin agus déantacha go buinte agus caafar an tacht nua a haint agus rudaí eile agus i le héad. Ach an beartas teanga hain cé go raibh mún le ann a bhéad faoi tógantéir sa stratéis fithe bliain, dar íorann ar chuireach mórránda san na bhaim agus tá go leoracha tá fágathe ar folúin agus léiríonn sé sin an aib ath going. Ahanítar an teanga mar chuinge beag iargúilta de raing rialtais ná fuil mórrán cóchta icé agus mar a luigh Máirín ó chéanamh mar sin ní chortar san áirde bhí a rudaí a chétar a bhuinean le gnéthe eile don saoil. Mar sin níl policy cóháite going in éair. Is dóilm gur cheartúing a bheith fála ó chóhéicsna eile a chahal mar regra ar de cheist agus tá go leor le fáil going ó híre eile agus agus an obair atásúil sa bhartas teanga hain go hacadúil tá annachchuid ar siúil ann mar dheallar cé cho lehan agus is gáda a bheith gur gád an martas teanga doling le gach réimse don saoil. Tá fiú nuair a chéimiid ar chudas na rudaí a luach ó bhaiden tá seachad na teanga, ahrathe ó bhain tá nádúr an tailig, ahrathe ó bhain tá pobl hain agsúlan is seachas mar a bhíoch an tog luistecht mar a luig Máirín, tá cuasaí eacnamíochta an damdú an Gaeilge agus an son an beartas hain agus na Socrathe Institúteach a dhéanach an réaltas. Mar sin is cuincheap casta ilignéach in beartas teanga agus an ceannatá ginge tá sé bhadró chuung. Tá sé brúteisteach i gúinge a bhain de raing rialta se tá plódathe. Tarra ceann an bhangaré is dóile a thug Harry McGee ar tréis an tochain dhearannig an áite gurn tú na Harry ná fuil is go cé áid eile gur tú iad tig an mangaré ar fad gur bin an tedal a bhaith sé ar rain na Gaeltachta. Dúirtu gur ceachtainna le fólam agus gur chóir iad a ólam ó gacharinne an stát le céad blian maidir leis teanga. Bhfuil túair agad cin sort ceacht? Well, tá cuitas na rudaí is táchtaí beidir nuair a dhéchamíd siar tá tathú sa rialachas mar a dúirtleat, tá sé sin sanúil tá garmiúlacht sa bhreis a buint leis an stocaireacht inis, tá le héadí chunar na Gaeilge agus eagraíocht eile le chuige bliana nuas tréis annachchuid a Ollamh ó híre eile conas feachtaisí ar achtáil agus i le héad tá gnéidir náisiúnta sin táchtach bhí túnachar nach beag ar achtaisí i ddíortha eile i Gceanada ar son na Frankise, sa bhreat an bheag ar son na Breitneise i ddíor na Mascach ar son na Bascaise. Bhí túnachar láidir agus sin ar chóhéics na héireann agus
Chomáile sin is dóilm go bhfuil éachtaí áirithe buinte amach, cinnte bhain an tochaí hivíalta na heagríochtaí Jónacha bhuineidir éachtaí amach, agus is dóilm go gafar féchantar a siúd, féchantar cadíad na feachtaí gur éirí go maileotha agus cad a buineach amach mar thora, agus is dóilm go géimiid gur tógach beidir cóthúlaíochtaí, gur hiag daoine go gafaí don inglec le grúpaí eile chun an bhó chur thráing. Cintáis grúpaí? Grúpaí sóisialta eile, sampla na telefíse sampla anna bha a chahal, an clí ar tógach consensus láidir sóisialta go raibh sé ceart gombeach canal telefíse ann in aingeoin únsathe ó chudas na mé an chomaráide go háirithe ó independent newspapers, agus is dóilm go léiríonn na feachtaí sóisialta eile le fethe trocha bliana nuas ar son athrathe eile sa tochaí. Na feachtaí a bhaineann le cuasaí cearta agus a lehéid. Is dóilm go bhéadach locht na Gaeilge fálam ó chudas na feachtaí sin mar ealar conas a hógann tú cóhéics consensus sóisialta, cóin tú sóisialta go 19 dóhan daoine leis an spruchaá got agus go dacó is siad leat. Mar tá bonphobal natanga an na bheag mar a luamar, agus tá míid anna rán ar an dalamh agus tá bhrí sin caafar cóthúlaíochtaí a hógant chun dulchan King Politúlaí anmh darlam. Dú sin Declan Hanley ceist na Gaeilge agus rud sin an cheist generalsa a bhfuil mór an le fólam agin éan a bhfuil tuaim agin faoi seo ón bhfuil ar bun chun teangacha eile chaomhnú agus a chosad I ddíortha eile. Well, a ríiste chahal is dóilm. Tá gnéal freisin a deamders, anítar an réige mar hanga náisiúnta, rudlach mína gceist go minic le minteangacha eile. Agus ní beidir nach deagan mu dír ar sin sach minic, agus is chuige sin na ríide ar chógmeach mu ag gníomhú iméarla ar an arda náisiúnta seachas in méige. Mar tá takeíocht réisint de mór ag gnéige mar hanga náisiúnta. Agus ní muid teachta díire sin. Nú deirta nach chun muidir teachtar díire. Tá fáile gceist. Ní muid a clastal ach na méarla. Pléan muid go legan ceisisin in néige a don héin ar na meán réige, ach ní muid rá blé na meán bhéarla. Tá takeíochtaí táchtacha institútacha a gcuine a chahal ná fuil le ganachad minteangacha eile, agus a ríist an dá hampla mó a luam go minic ná an bhreat an bheag agus tír na mascach, mar tá níl na teangachas an ró mhór, táid réisiúnta beag ní fiúmh heideanmh mór an cúmparáid leis Catalónis mar sí ró láidir tá Gaeilge na halban beidir ró lag le cúmparáid dhéanamh lei. Sí an aibas móthá gcuine na aspa úsáide agus pobl beag, ach tá annachad takeíochtaí móra institútacha a gcuine a heastaí an ó hangacha eile agus cabhraíonn an stát as a haing mar stát sin ó dheas péiscéala a annachad takeíochtaí institútacha tá scéal anna éagsúil dar nó ó thuaig agus níor cheart dearúdaí ana bhar sin ach sa phoblacht tá takeíochtaí móra institútacha ag an Gaeilge agus ní hinna náid bhfuil an aibistócha ach an bon phobal a thógant agus cur le líon na gaiinteoirí sin an dútláán is mó darlam. A dúltán anhór, bhfuil fuair me géim denna céimar bachóir tuairt faoi. Mar castar daoine ar an ar fad ó bhfuil Gaeilge acu agus a deir leat níor lár me focail Gaeilge le 6 bliain, cúpla bliain. A ceall deisinaí. Seach ní miste contas dhéanana go na buntaistí atá againn, mar an lúr Jeanan sin tá go leor agan nach bhfuil ar fáil ag pobl minteangacha tír heile. Agus tá níanaí contas ar sin, chuid a gásan is bíon de chlásán fi cuasaí Gaeilge na scailnaí, tíh móg an réaltacht. Ceist an gaalteachta, tíh móg an réaltacht. Cína bhfuil Gaeilge rá múna go na mílte gasúir ar fud na tíide. Fiúan má tá caiinte ar leibh ísle is mór is fiú méid sin. Má hasí muid ar réadach sin ceirta á maint machagann, ceirta agan. Tá beimime de réir chéile nó bechoigmeach go réir chéile an chuirla sin agus pobl a hógeall ar sin. A caafar tasí san áit na bhfuilmuid. Tá deirtar an bhfuil 7 daoine a ggéisteachling anis agus ceist drach rua ag duine go ar an mac a tír orsa bháirín mar gur hagartú gan táhacht tá a bhuineach le nasc idir cuasaí teangas, cuasaí eicolaíochta
agus déir an cinchuí an nascan muid ideolacht tanga na ideolacht timpachta agus inmhuanaheachta go háirithe measc bearlóirí. Well, is dóim gohfuil sampla maith scéal a bhris hir in mí an ollag nuair a chuirdach seanna bhain gaeltachta machas ospedal pobl an dagan de cheall fórne agus nuair a lean lé ar na meáin Gaeilge faoin gúlra a bhain leis an scéal áirithe sin agus an cúlra a bhain leis ná gur a ghéarchéim aircíocht fórne I gceist agus gur cóirtha ceiste faoi inmhúnaíocht an ospedal dá bhar sin. Agus mar chuid an phlé luach rudaí agsúla ach ina measc bhí cuasaí taíocht san Gaeltacht agus bhí dúirt filní hé agus í a caint ar cheard chuman na naltraí gur rád an rion taíochta rialtas áitiúil agus éireachta don rion sláinte agus don rion ar a freigrachta agus cuasaí Gaeltachta teacht le chéile gur a gá le sin rud se a phlé mar cheist rásrannach, mar gohfuil cert écolaíocht de buint leis an rud, tá buint ag rud amháin ag réimse bháin stratéis an a réimse eile. Now tá rion lé denta ar sin agus madidir le cuasaí planálas an Gaeltach mar hampla agus an mála denta go meach planálaithe tanga ran fáirteach sna cinntaí nuair atá planáil isiciúil siúil. Ach níl na córáite sin ach ina dús istáilm ach nuair a chluisean daoine scéalta an chinál sin, nuair a bhris an scéal sin phléim é le riint bhad do locht dahantais agus hiic siad gur a rud éagórach a tarlúin sin agus hiic siad gur a cótheag scailteachta annagus luach é sin go sonrach nuair a bhíon rud á phléir na meáin. So sin dúrch sampla bháin ach tá is stoch an airgóint écolaíoch ná gur acfainn atá an seo gur acfainn náisiúnta a aithnítar agus bhfuil luach ar go náisiúnta gur acfainn luach farí atá I mhail agus mátá acfainn luach for agad atá I mhail bhfuil an sin go bhfuil gá le cur chuige ilgnéach chun a chosint. So agus díirech ar má chreidan tú sa mé éagsúlacht tá gá le bartas ag level sochacnamíoch ag level physical, tá gá le bartas a héan trasna ranna éagsúla rialtas chun rud éigen dhéanamh faoi má chreidan tú san éagsúlacht, chultar san éagsúlacht teangáíoch ar a gcuichéanna beige le héad de agus ceapam freisin dúirt le file ar rudaí a bhí á luan sin ag John agus ag Darach. Tá gá le cuincheapa a higan daoine. Cean na cuincheapa beidir a hiigech daoine ná cuincheap an deachleachtas agus is tólam héin dá bhéiteach muid breanú ar an deachleachtas ó heh polisíthe Gaeilge an stáid féchant ar hamplaí déobh. You know, govéitoch muid an sin beidir an cuincheap sin go generalta a dhéal leis a bobbal mór. Samplú deachleachtas a bhhaíonn a bhs nó a dtír eile? Well, tá samplí de sin a bhs nó a dtír eile. Tá an sampla de deachleachtas ó heh Ollamh na Gaeilge tá sé searólas a chuileghine go Náibríon an choras Gaeilgeachis go muinter amach level áirithe gnóchtál an sin. Tá sé sin ahantas, tá sé ráite go mean minic I gápé siad a chuid na rinne idachis agus dábhrí sin tá sé tumananta de íirecht éigen I dhéanamh ó heh fólam chóháite ábhar agus teanga mar hampla. Tá sa gin go Náibríon rudaí áirithe agus hílha an sin go meach policy nó bartais ann a déascóch na rudaí a Éibrion. Nu go gcuirfií níos mó acfanní isteach I dro an ruda a bhfuil an tar darafach air. Agus ní eictar chum sa ghuiil se sin ag tarlú. Tuigeann muid fóscoil sé dachar Gaelscoil a bhonú. You know, godógan sé 5 blian ar hisismthirí ag bheith stocharacht. Tuigeann muid gur scéimena píolótacha ar scála beag atá fós ar siúil madidir leis an bhólam chóháite ábhar agus teanga. You know, so tá rudaí atá rólas a gin dá bhéad fhí gníomhú agus acfanní chuir na dro.
le bhéing teachtasteach an son mar leis a domidachas agus dar nó tuigim míid ar fad éon tíimiid ar fad le sin agus sin an fá ríis go sé táchtach féchant thtain agus a ríist má ilimiid ar tír na mascach agus an bhreat an bheog cíimiid sa bhreat an bheog go bhfuil túm is fethe cúig féin giad de lenaí na tíre sa chóras domidachas agus i dtír na mascach tá níos mó ná 7 féin giad an modelo dé a deirtar an ceharú múnla agus 7 féin giad plus a hása tomidachas agus sin rá rialtas náfuil stádas flahúnach nefsblacha có is cinál ag an féin rialta se hása dá chás. Agus is mór an náire doing ar lí nach féidir linge sa láthir ceart a dhéanamh, mar tá éile bhain léiríonn an taide ar fad, sort of éana oras na Gaeilge, sort of éana rialta an chonartha go bhfuil le bhd níos mó éile ar an domidachas. Mar sin ní réiteach gach feib an tomidachas mar a léiríonn an taí doing chomá. Ní úmpóir sé daoine thairíthe ina gaiinteoirí nádúir a Gaeilge, ach tugann sé levéil dóhanach comis dóibh chun gur féidir takeíochtaí breise ort agus go númpóid tú cuideacha son ina gaiinteoirí gníomhacha a thóga go glán le Gaeilge nó a scapig an hacóid leis a danga go gníomhacha na saoil le thuil agus le éid. Mar sin tá ligacht anna bhór a going dar liom ó héhann tomidachas. Áidir bhfuil crothúnas idirnáisiúnta a going go nibríonn sé chun levéil comis a chrothú agus dá bheith daoine a bhfuil comas a há got seas mó seans a ann go nairóid leat cuideacha takeúla chud bhreise díobh úmpóin a gaiinteoirí gníomhacha. Rud a thugad go dtí sílam an cheist atá ar aon san gachtaine le an Gaeilge an tamar fad sé sin staid na teanga sa Ghaeltacht tain agus hála gur darach go tasa caintling ó Indráin in Ghaeltacht Chonamara. Bhaile am díoch an cheiste chuirta dasach. Ceda de bheas ar staid na Gaeilge mar hanga phobal, mar hanga hóisialta i de cheantar Gaeltacht a hain. Agus a bhfuil daoine sa Gaeltacht agus daoine le Gaeilge níos fuide nón, a bhfuil siad tiltnach labhairt go machánta faoin scéal mar atá, más troch scéal é, ó hí bhúsáid na teanga. Was ceismór sin an chaintmachánta. Dar nó tá na pobl Gaeltachta tiidir mar gúil, tá idir bailí go mór ar gúil le trocha bíana nós agus dar leis le taide go dtí go pointe an nach méidir a féimó gceart mar phobal. Agus first a bheith chainte díthú teanga agus rud eile a bheith beo mar chuid gon phobal a labhair an teanga sin. Is cóide cuasanna Dína muintre lumsa na dína seoltar caint fóba bhfuil díthú ghaineanna ar a deanga nó a bhfuiltar ag túrbás a bobbal. Sílim go bíon argóint i bhí lochtaide ná go gafar an níorne lom a inseocht gon stát. Áras gan stát i ggéire sin nach chluisteáil agus i ggéire cníomhór sin láireach. Agus céir dé? Well, sílim gur go sé díma ar lochtaide gur a leid sin freagart ar an nuach sin a bhí acu i measc an phobal héin. Agus sé nó a bhí andar íran a gur higann pobl rudicint gur higad ar scéil seo an tús. Ní níor aon nuacht an dúin seo. Ach rud eile bhí rólas ag pobl na Gaeltachta agus nach rá rólas ag lochtaide beidir ná gur hiag pobl na Gaeltachta nach sé geiste an stát éoncheo íana. Bertú churbe ar nuach seo. Agus cúis eile sin leis an leid sin freagart gon cheist seo sa Gaeltacht ná well tíh mo go leanach bán is ceist a réine í seo. Tá muid cainte ar riine. Tá muid cainte ar phobal ar riine ar cósanna linn. Cuid a gás má ag an deach chórsa go bhfuil seandanna an árthó go bhfuil dathháisir ar bhar bocht. Ní telis an scéal a chríomhscéile. Déanna sé íocht an scéal a phlébéidir le dignit, mar is mín leis go meach síl sunna ag an bhar sin go déire. Ach tá ige gan scéal mórthó nach meach sunna san anó ach chráchraí agus leagmhisneach. Agus ar bhealach sinna tá tarlóin seo. Tá tóla se ag an hena héin.
Tá muid de brenn ar a mére tuchan cín seo san netlacht le os cinsteachchan ó cearcha bliana nuas. Ní é nuocht an seachhain. Agus mar sin béidir ar bhealach nachhuiil se lé ar a gúsin. Ach dá meach muín mar bin ifigi plan alle tanga agus bin scéman a tangas mar sin de agus a lehéid sin ar bon. Ach a bhfuil údar muíine ag pobl na Gaeltachta gur spéis gur cás leis na húdarrás im le Cliath. Leas na tanga agus leas na bobl in bhfuil a Gaeilge á láirt. Ní glachtar leis go coitianta nachhfuil mór an spéis ag an stát san Gaeilge. Bín an béalbáin agus de gcónaí agus bín deirtar dí cearta gcónaí ach is beg gníomhú atá an. Lábhar a teag leis an sear bhealach go dtí cheise na stocareachta. Níl cáirde agan. Ní dóhan cáirde an i réim sin na cuachta. Níl an stocareacht cheart chaine. Ar bhealach sé cosú le scéal a bhí ag an údar Park Standún nuair a bhí súl le bre chu scríbhneoir. Dír sé cead an asmug. Agus sé dúirt an tasmug leis na scríbhneoir ach na dé scríbhneoir. Agus sinne is dói dearcha an stát i le lucht a Gaeilge. Bíige caint fi sin nach bíige caint faoin Gaeilge an dégus nach rámuid. Agus mar dasí muid á phléise ar ordan náisiúnta iméirle. Ní hamháin nach muid i gcionn ar phobal an bhéir sa tíd, pobal atá baúlín, ach níl muid tá muid a chuir an lagmhisneach atá san réitocht. Go bhhecin an réitocht i héin mar deamatá scoiteach on síl ó hír na Gaeilge, nachhfuil cáirde an tanga i réim sin na cuachta, agus mar an dhéanam muid na airú tu an lagmhisneach sin in eil sin. John, Máirín, túir mé agaigh faoi seo. Well, an dearcha ní an stát chóir seoáin ach dearcha gach duine atá bhfuil atá freigrach as a tanga ar bhealach díirech nó indíirech im le Cliath nó tíomh muid an Gaeltacht. Cecha táhachtach is atá a mén siúd do bhainte na Gaeltachta. Tá sé Harbheith táhachtach. Is dói nach digtar gur fear lehan an éifacht atá ag bartatanga an stát ar na Gaeltachtaí a bhín rud go bonúsach le seirbhísí sóisialta a bheith ar fáil san Gaeltacht, a bheith ar fáil trí bhean na Gaeilge san Gaeltacht. Agus nuair nach bhfuil siad ar fáil gur dílú cháil ar chultúr na Gaeltachta tá. Ní hiigtar an Gael atá idir rud amháin agus rud eile agus sin an fág bhfuil rud iarnos sé dachleachtas dá theangach, dá meach ghlacha lei sin go náisiúnta, agus ar a bhfuil a gceist lei sin, hiigach daoine gur chóirgemeach seirbhísí ar fáil trí Gaeilge, nar chóirgemeach ionpaí agus achaní agus trid ar san na seirbhíse is lú. So tá na teachtarachtaí sin a bhaimar fábal na Gaeltacht, mar dúirt Joe Steve an neachtain níos móna uair amháin. An rud a tarlas an Gaeltacht is sin díoch an rud cena hála ar fud na tíre. So níl pobal na Gaeltacht éon fiocht difriú le héon fábal eile sa tír. Agus tá gá rís le cóardú uanta bítar ag denmh idirhealú idir bartas atá díirithe ar loch tíadó ar Ollamh na Gaeilge agus bartas atá díirithe ar an stát agus ar an taobheile bartas atá díirithe ar na críomhphobal Gaeltachta. Táíochtain is agsúla gceist agus rudí agsúla gceist ach tá dlú Gael idir an dá rud. Mar morimíon an meas á léirú ar an bobbeltanga trí seirbhísí an stáid a chur fáil. Ina seirbhísí generalta tá gceiste go an sin inis ar nó Gardaí agus a lehéidí sin. Tá éifacht aige sin agus ní éach ach éifacht dúilteach bheithe sin ar bheon an phobal agus ar dearcha dúilteach. Rud atá le chur san áirdamh áfach ná bhfuil cuidhád an rudí is fearr a hála le malínse hánig siad ón mna níos agus ceapan gur chóirún a bheith dearfach faoi gníomhíochas ar an talamh agus faoi chumas daoine agus pobal rudí a dhéanamh. Agus am méanamh radio na Gaeltacht na TG Cahar radio na lifan i maiile Cliath.
ní bheadh siad sin ann marach na feachtais ón mna níos agus an sin chuatha sa bhain an stát choras agus bunaíocht na stáisiún sin. So tá gá leis an idéalachas, mar is dóla mar amach méid áirithe de sin a gin, ní bheadh muid ag ránú dul in aig an trotha sa tíir seo, agus sin an rud atá siú ag éandanna tá tógáil cluine le Gaeilge nua atá gníomhach ar bhealach ar bit in iirechtaí chun an pobl a láidreú agus an teanga chuir in úsáid. Tá cyncheap sa litríocht mad le ceis na Gaeltachta, tá cyncheap sa litríocht a chaáil ar a doctor an fearmhartas teanga, the real language policy. Agus ní honan nó an bartas teanga de facto agus de jure, mar sin an rud a scríte síos, sin si an Gaeilge an teanga náisiúnta agus si an phríomh hanga ifigiúí, sin an rud a ógrítar os ord, ach an fearmhartas teanga ann ná go bhfuil si an áit na le fingine. Agus tá an fearmhartas teanga léite I gceart le fada an lá ag bobbal na Gaeltachta, mar tuigeann siad go maith ná fuil sa bhartas a ógrítar ach bladar chud bha. Agus dá bhrí sin nuair a bhí muid a caintear a martas teanga is gádúing scrúdúí an a bheith ag gá le bhéal an rud athá scríte síos an rud athá sa leabhar nó ar an idirlín nó snaráte sí galánta rialtais agus an son an rud a tharlaíonn ar an dalamh. Sampla fíormha eile is sean na cóirí bóthir, mar bíonn an Ghaeling níos lú agus i gló idálach rud a thugann le tuiscint gur teanga achtranachaí agus bíonn si mí litrithe go minic, mar sin tá sé sin ag teacht slach glán ar an martas ifigiúil gur bí an phríomh hanga ifigiúilí, mar sin tá chontráireacht nó an tanastan léite agus tuigethe I gceart ag pobal na Gaeltachta. Mar leis an bróis pleanála teanga sa Gaeltacht mar a thugtar air, is cinnte go bhfuil sé bearnach lochtach ar mhórán slite, measam mar sin hain go bhfuil obair na gapal arsúil ar an dalamh ag na hifiigh pleanála teangagus tá cuideachcha ling in ullmhlacham leis agus mollam an obair go mór. Ach sí an aib mhór a bhaineann leis an bróis ná an aspa cóchta, min luach cuasaí tíochta níos luaithe agus go mbeadh buinte ag na hifiigh ar an dalamh le cinnti mar le cuasaí tíochta, ach níl na struchtúir, níl an rialachas a gcuing fé láthir chun go dárlóch sé sin, mar ní léon smacht ag ifiigh fleanála teanga ná ag mór an ifiigh eile ar chósaí tíochta mar tá sé sin scartha go thomaláin. Nis tuigim go bhfuil conran na Gaeilge gobar ar folasí tíochta Gaeltachta tá an ceiste anna chasta, ach ceantas na feiban a bhaineann leis an bróis pleanála teanga Gaeltachta ná an aspa túnachar atá ag na daoine athá déanamh na hibre. Agus caithfar cor leis an dúnachar agus leis na cóchtaí athá darlumm, ach tá sé de bhantáiste ag an bróis pleanála teanga darlumm ná go nádaon sé feasacht faoin deanga I gceantracha áirithe agus ar a líad tá gach counter an ann inis measúnú cearta dhéanamh ar chunsí na teanga timpeairtha agus barta a bhla a chuirg fás air, ach an féidir na barta ar fad a chur bhaim cábhis. Sin rud agus anóid ná meach údar as Gaeltachta tofa an, beidir go meach an scéal níos ach sin scéal ní hílim go réiteach tríochtú lei sin ach beidir go meach tunnachar aige tá má luadíar a cháda bhfuil sis gur ceistí nach bud mé haflé agin ceall ferch golóir a dhéad mar ceall amas tá de tanna le críoch an chóla íor bhhailm sa íor mé go léir focus scoir rá. Ach sa an ilmission bud bhhailm tagart a chúpla túir a chuir isteach Polo Bruin d an féidir an fáine a chur an aithne a nachhuiir nó an dáideh gur fiú sin ana fecham nachhuiir is ag daoine ceirtan an dé atá chaad agam na léanta se agus mar leis na meáin bhéirla der se ní chluisiom smid ná smeamh faoi chósaí na Gaeltachta na faoi chósaí phobal na Gaeilge ar a siúd faríir. Cúpla túir meile sa neid mé as duine ag an gan aineach der bhfuil sé G5 hagann sé hain nó hagann siar hain, bhfuil sé am gá leagant an ár testméireacht an scrúdú tradiisiúnta agus ceanna tá bunaí ar chomaráid ó lá go lá bháin a bheit an bheitchan Darach éigeantach. Agus mar in the anarchain der tá bura samtach ar chósaí litríochta sa bhéil go híh caiideáin agus intachan ó d dearbhú áil ó gharach gohfuil na leabhar a gceannach leis an tálaíochta der máire a hasí abhéilchan na Gaeilge is trú mar sin nach nadmhaítar a gcónaí táhacht arbeirt na saolaíochta trí haceach níos fearr a thuairt de Scríbhneoirí agus go ealaíonn toirí eile. Tá go leor túra mé agus gur maithagaí
asachtaí de choristeach agus bei fáilte ar nóid le chuirmíocht líne thuairis Puncaí amachchan se nuair a bheits an córa se chuirte líne agan. Ach sa an neine bhfuil das, díoch bhhailm deisiúirt gan trúrapi. Labhairt ar feadh nóid nó faoi rud náfléamar agus a híanaan tú a chóir a bheith pléit agan. Nó díoch faoi rud faoin gníomh a hastíon. Faoin ghéarchéim nó mar a deir darach béidir nach ghéarchéim an focail Coille ach an gníomh a hastíon ar wathe le leas na Gaeilge agus leas na Gaeltachta a dhéanamh. Máirín ar bhaile sa tasú? Rud amháin ná luamuid ná iltangachas na tíre an tiltangachas mar chuid de héal na tíre in is gomhar na hin Imirce tá tharlaithe le tríocha bliana nus agus is Ollamh gur chóir gan aithneofaí an tiltangachas mar ach fan hochiach agus go gcuideach se linn beidir ceis na Gaeilge a phlé beganin sa ggóthach sin freisin mar chuid gan dearbhú sin ar hábhacht chultúrtha agus ar hábhacht folitúil an iltangachas trí chéile. Maidir le focail scuirt óimse maidir leis a blé go generalta is dóigh go bhilhan ar an buinte rinne mé ag an tús dá meach sláthríochta agam Darach insert mion an phobal faoin áit ina bhfuil an tanga le play sir go hideolaíoch agus chuir hinna geart lár an chlár aibre écolíochta í agus gomach sé cangalte ar bhealach inchuimsíoch omláíoch trasránach le chlár aibre na hinmhúnaíochta tá sa gom gur idéal é sin ach da mechan tlatriacht agam sinne an rod a bheith invíaníthe méh sa de. Ní dúil an beg méid sin Darach? Couple of focail faoin litríocht hain. Sin go bheith Thomas de Waldry a dúirt mar meach an litríocht ein nach meach sa teangach pigeon. Agus an ceartaige, gan na leabhartha ní chothó faoi réimení teangan ile seachas réim na gnáchainte. Réimení riachtanach in éon phobal. Is na leabhartha na hiidir síos na nuachtáin lectrónacha agus nó san nachchóra ach le cúna na leabhar a dentar an díosbaracht an analís agus an plé atá riachtanach in éon phobal. Is an freisin a hirítear réimení teanga, bear nivili mas malib, agus an a choidir teangan phobal is an lech le ceistení níos casta ná mar a pléitir go hundúil san nachchóra. Mar Ollscoil, ba bhhailm go dúirí an taithas chuige na meán chlóte agus go na meán lectrónacha mar dhéas an pobal agus mar dhéas an idir phobal agus bhhailm gurthaí muoinú ar fáilgóib go réir. An nuachtáin tuairisc sa géadáit, tá líon suntasach dar bobbal a léon altaní ar tuairisc go léithúil. Ba cheach an neartófií an nuachtáin sin agus go dúirí deis forbarthaí. Tá sé tábhachtach go dúirí muoinú chuig go na hiirisí eile freisin, go nós agus go na hiirisí clóte cóir festa agus an timide. Tá páirt tábhachtach na nimmert acamsan a gothú ar bobbal agus is chun tairmhe a thach muoinú s na hiirisí sin ar fad. Ceart ar deire John? Bartas teanga a bheith níos cóháit agus níos cuimsithe an tidéal a bheith an cheansa ach le bheith níos siléire faoi sin dhéanaing inistíocht a bheith níos mó a dúns go le hacaíonn le labhairt gníomhach na teanga mar hanga léithúil chumarsáid a bíoh sé sin sa Ghaeltacht nó an áit na eile, mar sin méadú áilmhór sa phróiseas pleanála teanga. San áireamh an son bheith takeíocht díirithe ar dhaoine ar mion le úmpó ina gcainteoirí gníomhacha na daoine go deastíon wathe a gcuidtéine dhéanamh don ngailing chomá leis na daoine a haíoní tain mar chainteoirí hena féin. Agus díróing áir ar gá híné eile go láidir in Imirceig luigh Máirín an tiltangachas is úidir mór búrtha dom ná fuiléon chlár náisiúnta a freastal ar an 70 féingiad de phobal na tíre ná rugach an éiring ó thaobh na Gailinge. Is bearna anmhór é sin agus a rís tá dá hampla bing an Catalóin sa clí ina gcuirtar an Catalónise láthair in Imirceach. Agus rud eile a luing ná go deastíonn inistíocht mhórs na meán chomarsáide
idir chlóite, chréalta agus dhiagateacha mar gur bin an áit bhfuil an todhchaí agus tá ar a deisina buint leis seo heh féinúlacht fabhaid, cóthú, daoine, fálamtanga, forbert réimsíile réimenatanga, gníomhíochtaí cultúra agus é sin ar fad. Agus an focail dearnach ar fad bhfuim a chahal ná caithfar gan daródaí an bhar an Gaeilge ó thuaig agus caithfar gach takeíocht a thuairt chun stádas natanga ó thuaig don dóring a hreisio. Gur maithí is córa generalta a bhí beartaí agan agus sinna cinál córa bhí agan agus dúsin sé go leor ábhar agus ábhar machnad agus tá mana bhuich ar a gúisin ach tá tóra ama díobh go léir tá tóra ama sriste agan agus ní bhláir stoppa chuir leis a ggóra se ach bé fáilte gcónaí rih bhuair dúra mí gatainna tá géisteachling is gur maigéis bheith géisteacht nuair a chuir for tafada an córa seo ar líne. Har can an tuairis go mór buchas le John Walsh, Máirín Eoin agus Darach Ó Scolaí agus de gatainna bhí géisteachling. Tá súil agam gur bhain sih tainmh nó sásamh ar a leiad nó ábhar machnamh as a ggóra cinnte bhain mise agus go leor de. Ach gur maithí ríist agus go dtééis se slán. Mar Gaeilge.